Azanc Lungluai Pou Kiu e. Rongmei Runners Club zay khang ruina meic gayna ta salam ti e. Tau Rongmei Runners Club twna tau kasiamhlouna bammei Facebook ni kumna group ni club tei kasiamhloumei khou meic gayna join swlou padiu khang gayna ta request sw e. Meic gayna kazauhlou pu o kumna tabui swna hei form swlou to tw e tu thei, tau kum rari kagaymei kage naina bammei tau situation thalayna naina bam zaeng khou ruina tau hei form swlou tuang e. Tabui bui khou bam kan diu, state bai baina bam kan diu, countries bai bai khou bam kan diu, kazauhlou pu o kumna khat khat ta encourage sw karina gayna tat ku cham khou twna salou ni tuang the. Thank you the. Ai the tau hei Rongmei Runners Club guay tuang introduction swlou ni e, meic guayna khat khat one by one. Gaymlou than, azanc rui Khiam Kamei kau e. Ai ni Rongmei Club khou zauc the. Hello, kandihmei, azanc rui Namsilong Amos Kamei kau e. Azanc rui Sharon. Esther the. Ramthai Kamei kau e, sei work out swna. Hey, Ngam Kamei, work out bam tuang se. Hi, azanc rui Lina Kamei. Hello, azanc rui Nagui Gangmei. Azanc rui Guangdizuan Rongmei. Hei hei Rongmei Runners Club tuang daily khou 5 kilometers paklou the, thank you the. Azanc rui Naluthui KC, asei Rongmei Runners Club khou ani kazauhna pak tan tuang the. Hi, azanc rui na Zuan Pamei kau e, ani Rongmei Runners Club tuang sei morning exercise tana bam tuang e. Azanc rui Panty Gay Kamei kau e. Azanc rui na Lungthui Guanmei na kau e. Ani Rongmei Runners Club khou kazauhna thei tat tuang the, walking 5 kilometers. Azanc rui na KC Wuiholuliu tu the, samei khou Holu ke nu e, ai Runners Club khou pak chui yangmei runners akhat the.